kui mul on need aias kiviteed ja sinna vahele tulevad sipelgad, sinna kiviteede alla teevad oma pesad, kuidas ma neist lahti saan? Nad uuristavad selle liiva sealt ülesse kõik ja ma pean kogu aeg seda pühkima. Et kuidas ma saan nad sealt ära ajada? Kas sipelgate tõrjeks on nüüd välja mõeldud mõned vahendid? Et see nüüd on pulber. See on nüüd kastmis ja puiste pulber. Võime teda raputada sinna just, kus on tema sipelgate käigud. Võib ka lahustada kastekannu sisse ja kasta. Et see on ka selline pulber, mis nüüd ei karda ka vihma. Et kui me oleme kuiva pulbri raputanud tee vahele, kivide vahele, siis ei juhtu ka midagi, kohe hakkab vihma sadama. Mida see teeb selle sipelgaga nüüd, et kuidas ta selle sipelga sealt tõrjub või kas ta tapab ta? See on nüüd ka söötmürk ja ta kahjustab putukate närvisüsteemi. Siis tänu millele saame siis selle tulemusele, et sipelgad meil aiast kaovad. Ühesõnaga, see on ikkagi siis mürgine asi. See on söötmürk. Aga kuidas on koduloomadega? Kui mul on koer, patardab sealt käpakestega üle selle pulbri, kas ma pean kartma, et temaga midagi juhtub? Kui me nüüd ikka seda pulbrit oleme kuhjanud kusagile, siis me peame loomaga jälgima, et ta nüüd ei läheks limpsima kohe seda. Tegemist on mürgiga ja me peame jälgima koduloomi, et ta ei ole nüüd selline looduslik toode, et mis nüüd võib loom limpsida, et tuleb jälgida. Ühesõnaga koduloomadest tuleb see hoida eemal. Ja. Ja siin on veel aerosool, et kui ma saan selle pesa nüüd kätte, siis ma täitsa nagu kaevan selle lahti ja pihustan sinna pesasse otsa. Ja. Kui on tegemist ikka suure pesaga, siis võib küll võtta selle vahendi, loksutada ja lasta siis pesasse. Ja noh, kui on aias ikka tegemist ka hästi suure pesaga, siis oleks mõistlik ka see pesa aiast ära viia. Täiesti saab selle pesa kaevata üles ja viia, liigutada teise kohta ja need sipelgad hakkavad seal edasi elama. Võib viia teise kohta. Väga tore. Nii on ju väga loodussõbralik sipelgaid viia ära. Ja kui nad on mul nüüd kodus, tuppa ronivad juba, siis ma kasutan seda söödatoosi. Ja see söödatoos on nüüd tõesti selles suhtes just tubane variant, et kui me kasutame aerosooli toas, me peame kindlasti pärast tube tuulutama. Aga see variant on nüüd lõhnatu. See on siis söödamajake, kuhu tuleb siis teha siis augud. Ja sipelgas käib siis siin majakeses söömas. Ja see nüüd on jällegi ikkagi mürk. Et sipelgas oma jalgadega viib siis mürgipesasse ja siis sellega nad hävinevad. Sipelgaid on väga palju erinevaid liike. Kas need tooted nüüd aitavad nende kõigi puhul või ütleme, see aitab ainult toa sipelgate puhul? Noh, see väike nüüd tõesti ei aita nende, mis meil on päris metsal suurte sipelgate puhul. Noh, neid tuleb ka ilmselt arva meile tuppa. Aga see on ikka toas meil ja väikeste sipelgad, nii vaurosipelgad ja sellised väiksed punased sipelgad.